Croeso i'r gwasanaeth ar-lein hwn go gyfer y 6 o fis Medi. Fel y gwyddon ni, mae'r capeli yn ailgychwyn i Hoedfawon heddi, ond rwy wedi paratoi myfyrdod ar-lein hwn go gyfer y rai sydd yn parhau i gwsgodi neu yn methu am ba reswm arall am ddod i'r cwrdd. Dyma ddarlleniad o Eseia, pennod 55. O deuwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Ie, hwn nid oes arian ganddo. Deuwch, prynwch a bwytewch. Ie, deuwch, prynwch win a llaeth, heb arian ac heb werth. Pa ham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni. Gwrandewch arna fi, a bwytewch yr hyn sydd dda, ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Gogwyddwch eich clust a deuwch ataf, gwrandewch a bydd byw eich enaid, a mi awnaf gyfamod tragwyddol â chwi, sef sicr drigarcheddau dafydd. Wele, roddau sef yn dyst i'r bobl, yn flaenor ac yn athro i'r bobloedd. Wele, cenedl nid adweini a elwi, a chenhedloedd nith adweinau di ar red atat, mwyn yr arglwydd dy ddiw, ac oherwydd Sanct Israel, canis fe ath ogoneddodd. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir I gael ef, gelwch arno tra byddo'n agos, gadawed y drygionus I ffordd a'r gŵr anwyr I feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac efe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd fe a arbed yn helaeth. Canis nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medda'r arglwydd. Canis fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddeiar, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, am meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Canis fel y disgyn y glaw a'r eira o'r nefoedd, ac ni ddychwel yno, eith yr dyfrhad ddeiar, ac awna iddi darddu a thyfu, fel yr roddo had i'r hyŵr a bara i'r bwytawr, felly y bydd fy ngair, hwn a ddaw o'm genau. Ni ddychwel ataf yn wag, eith yr fe a wna yr hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr anfonau sef o'i blegyd. Canis mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn hedd eich arweinir, y mynyddoedd a'r bryniau a floeddiant gani o'ch blaen, a holl goed y maes a gurant dwylo. Yn lle drai yn y cyfyd ffynydwydd, yn lle mieri y cyfyd myrtwydd, a hyn fydd i'r arglwydd yn enw, ac yn arwydd tragwyddol, hwn ni thorir ymaith. A boed I ffendydd Duw orffwys ar y darllen, a'r gwrando, a'r deall o'i air sanctaidd ef. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Rydyn ni'n rhoi diolch I ti o Dduw am y cyfle hwn unwaith eto heddi I ymgasglu ynghyd, I bori yn dy air, I fyfyrio ar y bendithion lu yr wyt ti'n arllwys allan arnom ni. Diolch I ti o Dduw am y cyfle yma. A rydyn ni'n cofio yn arbennig iawn heddi am y sawl na fedra nhw fynychu oedfa, ond sydd am ba bynnag reswm yn gaeth i'w cartrefi heddi. Bydd
gyda phob aelwyd o Dduw, lle mae yna angen, lle mae yna bryder, lle mae yna boen. A rydyn ni'n deisif dy fendith di ar y sefyllfaoedd gwahanol hyn. Rydyn ni yn cofio hefyd lywodraethau yr ynysoedd yma gan gynnwys Llywodraeth Cymru ac yn deisif dy fendith ar y sawl sydd yn gwneud penderfyniadau ynglyn â sut mae atal lledaeniad yr haint coronavirus. Bydd gyda nwthau o Dduw. A boed iddyn nhw wrth wneud eu penderfyniadau gofio lles y rai gwanaf yn y gymdeithas bob amser. Rydyn ni'n gwybod dy fod ti yn barnu gwareiddiad, yn barnu cymdeithas yn ôl y ffordd y bydd y gwanaf yn cael i edrych ar ei hole. Helpa ni yn y wlad hon i roi bydd y gwan yn gyntaf ym mhob peth. Cofiwn genhedloedd yn byd ni hefyd, yn enwedig y llefydd yna lle mae yna ddiffyg bwyd a maith, lle mae ddim cysgod neu ryfeloedd o'i cwmpas nhw y bobl. Bydd di yno adfer y sefyllfaoedd hyn os gweli di'n dda. Gwrando yn gweddiau preifat personol ni hefyd. A boed i'n unnau ym mhob peth y gwnawn ni, ddisgleirio gyda goleuni disglair Iesu, a mynd i ofyn y pethau yma yn ei enw fe. Amen. Caich gwahodd chi nawr i weddio gweddi'r arglwydd gyda ni. Cydweddiwn. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler de ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, gan is eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Nôl yn y 1950au, mi gyhoeddwyd ffilm o'r enw The Goldbergs, a mewn un golygfa yn y ffilm arbennig yna, mi nath Jake Goldberg ddod chathre i gael ei swper ac yn llawn cyffro mi ddwedws wrth ei wraig Molly am y syniad gwych yma oedd wedi cael. Oedd eisiau mynd mewn i fusnes. Nawr, roedd Molly wedi rhoi rhywfaint o arian hibo. Oedd hi'n tybio rhywsut neu gilydd y bydde'r diwrnod hwn yn dod. A mi roddws i yr arian i'w gŵr mwyn cychwyn y busnes yma. Ac wrth i nhw eistedd o amgylch y bwrdd swper yn trafod yn eiddgar be fydde'n digwydd yn y dyfodol, dyma Jake yn dweud, Molly, rhyw ddydd mi fyddwn ni'n bita'n swper oddi ar blatiau o air. Ac yna dyma Molly yn troi ac edrych arno fe yn llawn doethineb. Jake, fy nwylydd bach i, fydd hynny'n gwneud i'r bwyd i dasto yn well o gwbl? Wrth gwrs, roedd Molly wedi sylweddoli beth roedd Eseia yn canu amdano mor bell yn ôl. Dim ots os di ni yn byw mewn moethusrwydd crand neu'n byw bywydau eitha cyffredin. Bydd y bwyd ar y plat yn tysto yr un fath. Mae Eseia, sef proffwyd mawr y dychwel, yn sôn fan hyn am y rai sydd yn ceisio golyd, yn ceisio arian, yn llafurio yn ofer,
heb sylweddoli bod I gwir dedwyddwch nhw yn dod oddi wrth Dduw. Mae fe sydd yn rhoi hapusrwydd. Mae fe yn wir yw'r un sydd yn rhoi'r gwahoddiad mawr hwnnw i'r sawl awrendi arno. Dewch, bwytewch, yfwch, byddwch fyw. Mae adnodau 6 a 7 o Eseia 55 yn darllen fel hyn. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir I galef, gelwch arno tra fyddo'n agos. Gadewed y drygionus I ffordd a'r gwir anwyr I feddyliau, a dychwelyd at yr arglwydd, ac efe a gymer drigaredd arno, ac at yn Duw ni, oherwydd efe a arbed yn helaeth. Dyma'r cwestiwn sydd yn codi fan hyn. A'i ffordd Duw neu'n ffordd ni yn hunain y byddwn ni yn ei ddilyn? A'r ffordd sydd yn arwain at wir ddedwyddwch neu yn hytrach y ffordd sydd yn golygu llafur yn ofer a cwrso ar ôl rhyw freuddwyd o'n gwneuthuriad ni'n hunain na fydd yn y diwedd yn rhoi I ni ddedwyddwch. Mae'r proffwyd yn fan hyn yn cymell pobl y dychwel, pobl sydd yn dod o'i ceithglyd hir yn ôl i'r wlad honno, wlad yr Iddewyd, I fyw yn ôl safonau a ddewyd Duw, ac I gael trosiad o'r Testament Newydd ac o waith ac o bregethu Iesu yn cymell i'r dychweledigion I adael i'w goleuni hwythau ddisgleirio, I ddangos pobl pwy oedden nhw, I ddangos beth oedd I gweuad nhw, I cyfansoddiad nhw fel pobl Dduw. Mae'r hanes yn cael ei ddweud fod Edward Elgar ym 1910 wedi cyfansoddi concerto i'r ffidil yn arbennig go gyfer feolynydd o'r enw Fitz Kreisler. A Kreisler oedd I fod I berfformio y concerto am y tro cynta ym 1910 yn Llundain. Mi oedd ar fin hwylio ar y cwch o Hamburg, ond oedd awr neu ddwy dy fe I sbario, felly mi ath I siop gerdd yn Hamburg. A mi welodd ceidwad y siop ta feolynydd oedd e, felly mae fe yn gofyn iddo fe, gai weld dy ffidil di, os gwelid di'n dda, wel. Mae Kreisler yn dangos y ffidil iddo fe. Ac yn sydyn reit mae ceidwad y siop yn madel a mae fe'n dod nôl mewn ychydig gyda 2 heddwas. A mae un o'r plismyn yn dweutho Kreisler, rwy'n dy arestio di am dy fod ti wedi dwyn ffidil Franz Kreisler. Mae Kreisler yn edrych yn syn ar y plismon. Siwt fedri di wneud hynny? Kreisler ydw I. Der di, medde'r plismon. Der ar dy ffordd gyda ni. Felly mae Kreisler yn mynd I banics nawr. Mae'n gwybod bod Elgar yn aros amdano fe ar hyd siwrne cwch o Hamburg I Llundain. Felly mae'n gwneud yr unig beth a fedr. Agor cas y ffidil ac yn canu un o'r alawon yr oedd yn adnabyddus iawn amdano. A mae'r plismyn wrth gwrs yn gorfod I adael I fynd ar ei ffordd. Am I fod wedi arddangos yn y ffordd yr oedd yn ymddwyn pwy oedd a beth oedd yn medru I wneud. Siwt I ni yn canfod gwir ddedwyddwch mewn bywyd? Beth I ni yn edrych amdano ar ddiwedd hyd yn oed y cyfnod clo hwn? Ydyn ni yn rhai sy'n ifydd I wahoddiad mawr Duw yn Iesu Grist? Dewch, bwytewch, yfwch,
byddwch fyw ynddo ef. Odyn ni yn dilyn ffordd Duw, neu'n mynyd dilyn yn ffordd yn hunain, ac odyn ni yn arddangos ta dilynwyr Duw yn Iesu Grist ydyn ni, ym mhob peth rydyn ni yn ei wneud. Boed felly. Amen. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân bod gyda chi oll. Amen.